Ladit Rwot, dwe acel angec an Maktunu Brian akatti ki kokona kun agoyo duru bot lutino Acholi ma gumako yamo macalo i YouTube, TikTok, Twitter, Facebook ki jami mapol ma nongo enoni influencers. Akok botgi ni wakoko matek wek rwodiwa guwiny dwonwa ma lukke ki Acholi Cultural Event me kelli i ngec Statistic pa Acholi Pro-Evo TV nyuto ni ma naka i 2019 ma Korona obino, en aye kare ma Acholi Cultural Event ogiko timme kun myero kutimme mwaka ki mwaka. Na 2020 wa i caa-ni gin-ni pe otimme. I mwaka mukato plan okati ma Olaa Ambrose ma onongo tye minista okati ki tentative plan me program eni ento ladit lobo nyo gamente ojwayo woko kun kileyo ki program pa MTN. Gin ma kiwaco iye kiwaco nongo ni program enoni coronavirus pud tye i mwaka mukato ma 2022 ni ci kileyo ki program pa MTN ma bene pud guro dano madwong matek kun bene program me ngwec ki lela pyem ngwec ki lela ma ilwongo ni MTN Bicycle Marathon aye obedo tye iye ma bene guro dano madwong dok pe i tekwaro pa Acholi. In kong iniang dano ka ngecci tye i peke pa cultural event ma dong orii mwaka me adekke angwenne dong eni onyo kadi bibedo tye kede kur ki dong itamo ni gin enoni bitimo affecting tourism sector i lobo Acholi nini? Apwoyo. An apwoyo tutwal ladit Brian, amito awac ni ma kemme ki tuko me tekwaro pa Acholi onyo cultural galas kit ma leb munu waco kwede, amito awac ni an macalo Rwot Kacimiro Ngom, Cwinya pe obedo ka bedo mayom kadi wa i cawa-ni. Gin ma an angeyo en aye ka kimito ni kiroc tekwaro Acholi, pe bedo calo yo ma onongo kitye ka timone-ni. Yo ma kitye ka timone-ni tye yub pa jo acel, aryo, adek, angwen mo keken. Ento pe yub pa lwak ducu me Acholi nyo rwodi ducu. Pien gin obedo ka timme en aye meno bedo tye ni i cere mo-ni ka kimoko ni tin bedo bulu, diki bedo gwok kit gum, tin bedo i agago pa dee amuro lamwo gini, yomoro gini, man ni pe obedo ka timme telle obedo tye. I mwaka alip aryo ki apar wiye abiro, an abedo i kin rwodi ma okwanyo lutuku ka ocwalo kit gum. Pien ma kwero kwer madit obedo bulu kimoko kacel ni omyero the next venue myero obed Kitgum. Ento inongo ni suddenly nyo atura kidwoko gine odok bulu oweko wan pe wabedo ki yomcwiny oweko wacwalo lutuku ngo i Boma Ground Kitgum. In inongo ni nino acel-li yubbe tye ka bedo Kitgum nino acel-li yubbe bene tye ka bedo bulu. Mano telle obedo matek adada. Dong inenona macalo Rwot Casimiro ngo man eni-ni pe biyilo tekwaro mo, pe bikelo gin mo. An awaco ni gin ma myero kitim en aye pe kicoko dano oko ni rururu ci dano mere cito goyo mere gin mo keken waraga mo nyo catifiket mo gin mo ma bene kikwanyo ki iye peke. Gin ma kikwanyo en aye mako cal ci loko tum. Titi dano berre ni gin-ni ber nining ka nga gini bene peke. Oweko nenona tye ni gin-ni ka bino yubbe miya acel kicak ki i ker acel acel. I ker acel acel romo kwanyo dano abic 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 nyo tim abic abic ka kipyemo at district level pien kit ki ker Wek in ibin i ker, nongo i cer acel acel kong pyem obedo tye. Wek in io i ker. Weko lutino matino gineno practice mapat pat ma nongo kitye ka timone ki i kin gang. Pien nongo imiti ka io i nyim Rwot-ti, ibed i kin dul ma kibiyerogi me cwalogi kwene i district level. Ento in inongo ni man ni kibino ikwanyo mere jo mo muyubbe, lutino ma paco bene pe niang ni yub mo bene tye ka timme. Dano mere a laling ki dugu bene laling. Myero kicak ki piny wek. kinen kit ma kipwonyo kwede ki bwola, dini, larakaraka, lukemi ki acut ki jami mukene-ni. Tedo dekgi. Tedo dekgi kicak ki paco. Ka kibino i nyim ker mo-ni, ka ker dok nongo tye ki dulle ma giyero ni ok, jo-ni ba i mwaka eni-ni myero wacwal tim adek eni-ni nyo angwen. Ki kunnu bene dok kicito i pyem. Jo ma obedo namba acel, namba aryo, namba adek, namba angwen gini, mic bedo tye. Kadi kikopo gine bene romo bedo tye. Man ni kit me acholi weki dano gubed ki pyem i cwinygi ni mwaka manyen an myero ao ka ca. In icako yubbe con. Man ni biweko ada Deyo me tekwaro macalo tuko-nu bicito wa piny bot lutino matino ma gin bineno jami ducu. Oweko man eni ni in inongo ni peko mo obedo tye, jo mo giyubo yub eni ni accountability mo ma bene kimiyo bot rwodi ni i mwaka eni ni wan wagwero cente wel kit man ka nga gini ngo peke. Rwodi gubedo ka cito inongo rwodi mukene buto i ot kwan i kolo ka nga gi. Gudo obedo adeno can matek adada. Man eni pe yo matir. Eh? Accountability bene macalo gin ma kinongo me yubo gin-ni bene wigine tye. In inongo ni romo bedo angwen abic keken. Ki bene yub ma kit man omyero kubed ka wire, kubed ka rotating. Ento in inongo ni jo mo-ni gin adek angwen mo-ni gimito ni cawa ducu gin-ni kubed i kabedo mo-ni kun nongo inongo ni Nongo dong kiwinye ki wigi ote. Eh? Wele ka gucito nongo guwinye, guwinye, guwinye. Eh? Ento inongo ni dong wel ma kicoyo kicoyo wel ango? Mapat dong. Ci ada ruco ruco nongo obedo i ker kwaro. Oweko naka i mwaka mukato lok pa ladit lobo-ni mino gin dong obino lacen. Ento onongo dong oballeko. Onongo dong oballeko. Eh? Geng moro ma waye dong ladit rwot ogengo ni korona ka ngagi mino mere gin dong obino by the way. Ento onongo dong oballe apokapoka obedo tye, tele obedo tye. Jo ma gua ki tung kumalo ka eni gukwero. Eh? Wek ajikkine ah, in inongo ni jami oballe. Kobedo i cabani an angeyo ni anyimme pud dong peke. Ma Oweko bene. an aneno ni rwot acel acel pe kong kukur ni kiyubwa casserole gala mo nyo kitim ngo. An aneno ni ker acel acel ka calo i ker me pa tongo kany, pol kare inongo ni i ceng abicel ducu jo ma timo practice me tuko papat tye. Kodi tim acel tye ma gigoyo gin ma gituko ma ilwongo ni obet. Obet ma nongo inongo ni kilunyo kore woko in ipudo ii. Eh? Eh, ineno wai? Pe kong kikur ni kwa jo mo-ni dong guyubi. An aneno ni kicak timone obedo i cawa-ni. Obedo i cawa-ni an angeyo ni i kit ma ker kwaro tye kwede kudi i cawa-ni, gin mo ma obiyubbe pi awene bene peke. Eh? Kudi i cawa-ni lawi rwodi mo ma tye i Acholi peke. An angeyo ni ngat ma tye ka jolo pi tutunu en aye Rwot Santos Apire, ma peya tye lawil atir atir, tye ka jolo i yo nge cik ma kibino mokone ma i nino pyerabiro me dwe-ni kiyaro woko bot Acholi, kingiyo iye woko ci dong kibimoko awene ma kibiketo lawil rwodi i kom cik ma nongo rwodi me Acholi gumoko. Ci jami weng bino timme kakare. Man en aye ngecca ki tamma i kom lok me cultural event. Ma nyuto i mwaka ni pud dong pe. A I mwaka ni wanye bene pe winye. Kong dok item tero ire mwaka bino. Kakare. Ki dong Acholi ni South Sudan tye. Ka ineno Karamoja kit ma gitimo jamigi kwede, gilwongo jogi mukene wa ki Ethiopia, Kenya. Wa en Mathanikos gi wa Turkana gini weng kikelo. Neno mono bibedo tye cango me weko Acholi me South Sudan wa ki Uganda weng oribbe kacel i cultural event? Kakare. Ah, neno eno nongo kit ma iwaco kene tye gin acel ma pire tek. Pien ka ineno i kit me Acholi macon, tuko mukene tye ma in inongo ni Kikelo akela i yo nge nenone ki kabedo ma mukene. Eh? Gin acel acel ma kitimo olu nongo kineno ki ka mo. Gin oweko kede wa bwala i lobo Acholi kany, rok onyo cere mukene ka ineno kit ma gigoyo kede, gigoyo ma onongo jo ma gucako-ni nongo gucito ka timo practice. Eh? Wan wangeyo ni bwala ocakke ki pa tongo kany. Mine biromo ma wabiloko kit ma bwala ocakke kwede. Yako onya nining i lobo Acholi weng tye. Ci kelo ka wacone ni ribbe nongo pire tek ka inen kikwanyo lobo mukene ma inongo ni lobo mukene nyo i Uganda kany watye ki leb ni Uganda onyo watye ki leb ni Luo. Luo gwok gitam ni gin ebino kacel. Atamo ni eno gin acel ma biribo wat ma pire tek tutwal ma weko kit naka wore lok me insecurity ma pol kare timme i kin rok eni-ni bibedo peke pien tuku kelo ribbe, kelo mar, kelo lurem. Man en aye gin ma an angeyo ento. Ber apwoyo Rwot. Kakare.